Kaisa kailai pandao gibrlai mani marangkha noksi hingkai kabangma abahai pharjaknai langa hingkai nok sap khaijaknai tam rok borok khok bai rok balti rok abahai ke borok gibrok laimani norok jaga nugui tongkhana belai kheno interesting kha hingke jaga mwsai rogo borok laika o je hamjak kotal bai chamri kotal no borok gibrok yafar laika mane hiyali re laika paidi sungnai nilaiano o jaga bahai interest wngkha. Wah, mau sampai deh.